Ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад сбӕрӕг кодтой куклаты театртӕ ӕмӕ куклатӕ чи аразы, уыдоны бӕрӕгбон. Сарӕзтой дзы хиконд куклаты равдыст. Бӕрӕгбон кадджын у ӕппӕт дунейы дӕр. Ацы мадзал фӕцӕуы ӕрвылаз. Чи йӕм ӕрбацыд, уыдон ма федтой ӕлыгӕй ӕмӕ гӕххӕттӕй конд алыхуызон хъазӕнтӕ. Экспонатты автортӕ сты хӕдахуыр ӕрмдӕснытӕ. Куклатӕ чи аразы, уыдоны разамонӕг у Таутиаты Азӕ. Кусынц канд национ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг куклатӕ аразыныл дӕр. Иу саразынӕн дзы бахъӕуы дыууӕ-ӕртӕ мӕйы. Махмӕ кусынц аивадон къордтӕ, ис нӕм куклатӕ чи аразы, ахӕмтӕ дӕр. Йӕ сӕргълӕууӕг у, разамонӕг у Таутиаты Азӕ. Уый фӕндонмӕ гӕсгӕ бафӕндыдис, цӕмӕй адӕм бацин кӕной ацы бӕрӕгбоныл ӕмӕ ӕрбамбырд уой ӕмӕ феной, йӕ уыцы къорд цы архайы, уыцы къорд ис хистӕр кары адӕм дӕр, ӕрыгӕттӕ дӕр, скъоладзау фӕсивӕд дӕр ӕмӕ ма горӕты хуылфы Дзӕуджыхъӕуы йӕ уыцы куыст чи кӕны, йӕ уыцы куыстмӕ чи арӕхсы, йӕ зӕрдӕ йын чи дӕтты, йӕ уыдон иууылдӕр. Къорды ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ, стӕй хистӕр кары адӕм. Кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц, ахӕм адӕймаг нӕй. Алкӕй дӕр сӕ бафӕнды ацы диссаджы куклатӕм бандзӕвын, къухӕй сӕ басгарын. Фӕлӕ йӕ мбарынц, ацы аивадон хӕзнатӕ хъазынӕн кӕй не сты, уый. Сты рӕсугъддзинад ӕмӕ цавӕрдӕр алӕмӕты диссаджы ӕвдисӕнтӕ. Равдыстмӕ саккаг кодтой куклатӕ аразыны куыстӕн йӕ зӕрдӕ чи дӕтты, ахӕм уазджытӕ. Уыимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Куклатӕ чи сты, уыдон зонгӕ кӕнынц нӕ кӕстӕр фӕлтӕры, нӕ рагфыдӕлтӕ, раздӕр дӕр ма, абон онг дӕр ма нӕм цы рхӕццӕ ис, уыдонӕй сӕ дарӕс дӕр, сӕ уаг дӕр сын ӕвдисынц, не гъдӕуттыл дӕр дзурынц, уӕртӕ дзы хистӕрты нывтӕ дӕр сты, ныхасы рабадгӕ нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр куыд цымыдисӕй кӕсынц, уый уӕхӕдӕг дӕр уынут. Уӕ дыууӕ цӕстӕй стъолтӕй сӕ атонӕн нӕ иу цур дӕр дзы афӕстиат вӕййынц, иннӕй дӕр.